Pathian tu thiang lim ilaw ngai thla ang u FSC khwami tin hin tir ko pol le ka thon bung khat kanlel pa Isua Krista Pathian le pa chu fakin umro se ani chuan van huna te khian Krista chuan tharau lam mal som sakna tin rengin mal min soma mangai na a thiang lim le soisel bovin ama ma kan theina turin lelung pian ma in Krista a min thlan ang khan akhongai na ro puizia fakturin ama lungdo a lomzong ngin Isua Krista zara ama tan fa siam tura min lo ruat lok to awangin chu khongai na chu du taka chuan a thlonin min pe a athisena wangin ama chuan kan tlan na kan nei ani akhongai na nga zia angze la kan bo chiana te ngai dam na chu khongai na chuan aman fing tak le rem she takin min vur ani adu zong thuruk kan hne na min sha tirin hun bikim khosak huna alom zong engkim wana thil omte leichung thil omte po Krista a fokhom tur chu ama in ti atum ang khan ama nge ya chuan ani ama du zong rem ruat ang ze la thil engkim ti tu tum anga ruat lok ni to in ama bok chuan aro tur siam kan ni keni Krista lo be se masato te hi aro pui fakna kan lo ni na turin ama chuan nang ni po thutak thu in chan dam na chan chin tha chu in ngai thaka rin po in rin nu in ama chuan tharau thiang hlim tiam chuan chin che in om kha chu pathian ro puizia faknan ama ta nge tlan chuan turin kan ro luan tura zakham na ani chu wangin ke po in lalpa Isua rin na injing mithiang hlim te zong chunga in lantir bok chin chu kalau siatin kan lalpa Isua Krista Pathian ro puina pa chuan ama sia na konga fin na le sia che antir na tharau apek theina tur chawin ka tong trai na te chuan in minglamin in chunga lom thu shil ka bang lo chuti chuan in thinlung mi te ti wara lo omin ama ko na be sei na te mithiang lim howa chuan aro lo atur ro pui nga zia te mithi jing ta akai tholai te le lal na te thunei na te thil ti the na te ro rel na zong te he mi khovela chau nilawa khovelo la thling tur po a ming saktin reng te chung daya van huna te ading lama athut tir la ya Krista tho atashui chakna tho ziang zel khan keni ring tu telama athil ti thena len na sajja te hi ing ange ani in she theyang thilengkim akenhnoya ada a ama chu engkim zong chunga lu atan kaushan ho hne na chuana pe a kaushan ho chu ataksa ani engkima tikhat tu famkim na chu